Ministériu Edukasaun sei taka departamentu balun iha Eskola Tékniku Vokasionál ne'ebé la kondiz ho kondisaun iha terrenu. Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Ensinu Tékniku Vokasionál Domingos Lemos Lopes hatete, daudaun Ministériu Edukasaun taka ona Departamentu Produsaun Agrária no Jestaun Komérsiu iha Eskola Tékniku Vokasionál Ermera. Entaun, ba Diretór Nasionál, liuliu Tékniku Vokasionál, para atu haree kursu ka ou departamentu ne'ebé mak la relevante, ne'e, relevante ho fatin ne'ebé mak ita loke eskola ne'e, la presiza, ne'e, ita tau seluk. Horisehik, ita lansa ona iha Ermera, eskola plantasaun kafé. Tanba iha fatin ne'ebá, ita labele loke departamentu seluk. Labele responde iha ne'ebá, labele korresponde ho situasaun ne'e, ne'e. Espesifika nia kafé, tau kafé iha ne'ebá. Tanba ne'e maka Departamentu Produsaun Agrária ho Jestaun Komérsiu ne'e, ami dehan, ita hapara ona husi 10º anu, 12º ou 13º ne'e avansa ba, to'o 10º anu ne'e to'o 12º anu, ne'e remata ona. Ita fokus ho ida. Ne'e? Para atu ne'e Ministériu Edukasaun mós iha fokus loos ba preparasaun da nosa ekipamentu sira, profesór sira, liuliu profesór sira área produtiva ne'e. Ita labele kakutak orsida bá-mai, bá-mai, ita fatuk moras, ne'e? Tanba departamentu ka kursu barak mak iha eskola ida, ita kewalahan iha ne'ebá, ne'e? Ita fatuk moras iha ne'ebá, ne'e? Aleinde ne'e, governante ne'e mós hatete, Ministériu iha ona planu atu kontratu peritus balun husi rai-liur ho durasaun tinan ida atu dezeña lala'ok ba eskola peskas iha Timor-Leste. Ita sei kontratu tan peritus balu mai tau iha Atabae. Perikanan dan Kelautan Atabae. Ita sei tau iha ne'ebá. Mas ha'u sei ko'alia ho Exelénsia Ministru, ha'u hatete ona señór diretór, planu ona kontratu peritus sira husi rai-liur mai hela iha Atabae durante tinan ida laran. Hela iha ne'ebá. Para sira dezeña didi'ak eskola ida be peskas ne'e oinsá. Tuir dadus husi Diresaun Nasionál Tékniku Vokasionál, Ministériu Edukasaun nian, Eskola Sekundáriu Tékniku Vokasionál Públika sira ne'ebé mak estabelese ona iha munisípiu sira hamutuk 31. Ekipa kobertura, GMN.